Oke, untuk langkah pertama kita akan menjahit rempelnya terlebih dahulu, yaitu dilipit 2 kali. 1 kali lipit itu sekitar lebarnya 0,5 cm atau dikira-kira saja, nggak perlu terlalu besar. Terus dijahit, dilipit lagi 2 kali, baru dijahit. Nah, seperti yang ada di video. Lalu dijahit sampai selesai. Jadi dua sisinya, kanan dan kiri, harus dijahit. Langkah selanjutnya yaitu kita harus menjahit rempelnya atau memasang rempelnya. Jadi ukurannya adalah 8 cm. Tapi kalau mau kurang atau lebih silahkan. Cara jahitnya dilipat sedikit saja, sekitar 1 cm atau sesuka kalian lah ya.
Oke, untuk selanjutnya diganti benangnya dulu, sesuaikan dengan warna kain. Setelah itu jahit sisinya, setiap sisi dijahit. Saat menjahit sisi kanan dan sisi kiri, jangan sampai dihabiskan sampai ujung untuk menjahitnya. Sisakan ruang. Gunanya ruang itu tadi adalah untuk membalik cadar. Setelah dibalik, maka dirapikan. Sebenarnya ini harusnya pakai teknik pancing, tapi aku lupa. Jadi manual saja. Setelah itu jahit tali cadarnya untuk lebarnya diperkirakan saja. Jangan terlalu kecil, jangan juga terlalu besar. Jahit keduanya, lalu setelah itu dibalik seperti ini. Setelah itu kalian jahit talinya, dijahit di sela-sela ruang yang tidak ikut terjahit tadi. Jahit di sebelah kanan dan sebelah kiri. Nah, saat menjahit, jahit seluruh sisi, jahit kembali. Jadi setelah dijahit di dalamnya tadi supaya rapi, setelah itu dibalik, setelah itu dijahit kembali di luarnya supaya rapi.